Assalamualaikum guys, kembali lagi di Jelvano Channel. Jadi kali ini saya mau mukbang tumis kangkung, lalapan mentah, dan sambal pete. Oke guys, sebelumnya saya ingin mengucapkan terima kasih kepada para subscriber saya yang telah mendukung channel ini. Yang belum bergabung di channel ini, mohon dukungannya dengan cara mensubscribe channel ini. Dan jangan lupa juga ditekan tombol loncengnya agar kalian tidak tertinggal dari video-video terbaru Jelvano Channel. Oke guys, sebelum makan kita berdoa dulu. Berdoa dimulai. Bismillahirrahmanirrahim. Oke guys, nggak pakai lama, nggak pakai ribet, langsung santap guys. Saya mau cobain kangkungnya dulu, tumis kangkung. Bismillahirrahmanirrahim. Enak banget guys. Kita campurin ke nasi. Bismillahirrahmanirrahim. Sambal pete. Di sini sambal petenya dicampurin sama kulit melinjo. Kulit melinjo. Bismillahirrahmanirrahim. Sambal goreng pete paling enak makannya tuh diaduk-aduk di nasi. Oke guys, kebetulan saya sudah kenyang, nasinya sudah habis, sambal petenya sudah habis, tumis kangkungnya juga sudah habis, lalapan mentahnya sudah habis. Jadi video kali ini saya akhiri dulu. Jika kalian suka dengan video ini, jangan lupa di subscribe, like, comment, and share ke sosial media kalian. Sampai ketemu besok lagi guys.